Bonjour tout le monde, bienvenue à votre série. Aujourd'hui nous allons apprendre les vrais animaux. Les vrais peuvent respirer, sentir, manger et faire leur son. Mais les faux, on peut les allumer, mais ils ne font pas de son. Maintenant nous allons voir un lapin. Celui-là c'est un vase, seulement pour comme ça. Voilà une Shirley Hubo, mais elle n'est pas vraie. Nous avons beaucoup d'animaux dans la vie. Beaucoup. Très. Ce lapin, s'il était réel, il ne serait pas jaune comme ça. Cette poule, si elle était réelle, elle ne serait pas comme ça. C'est empaillé. Maintenant, nous allons voir un vrai animal. Ou un animal peut être vrai, pas vrai. Vous entendez ce bruit? C'est une moustique. Un bruit de bzzz. C'est le bruit de la moustique. Et partout. Merci tout le monde d'avoir assisté à cette série. Au revoir et je vous dis à bientôt pour les séries prochaines. Série 2.